12 tarik April salmarini TTAADC chongbario 16 Mandai Pulinpurni bising khopjak Bisu Chondro Para High School o kwchang kwchangno vote rwlai tongmani lukurok. Phung jorani simino mungsa kebengmung kwrwi khlaiwi thanglai phailai khlaino vote riwi tongmani kwchang kwchang. Phiyaba BJP ni candidate phaimani yagulono ur nanglainani nangkha. Tamni hinba Tipra Mothani symbol no aro paper kuphur thepawi kwlangwi thangkha, anoro samari nukya jat khlaiwi. Abo baino ur nanglainani nangkha Bisu Chondro Para High School o. Tungphlalaijak halok naimwthang bai tongkosong lukurok bai ur nanglaimani mangpili nukjakha. Khnainidi tamo sakha Tipra Mothani candidate borom gwnang Jiten Debbarma. पैसा खा के आया, उसको बेच। আরে, তাহলে আপনি দান, তাহলে এইসব করে নাম না, আমরা এসব আমরা কমপ্লেন নাম না। আরে, হ্যাঁ? আমার নাম না, আমার अभी जैसे आप चार लोग आए, वो आगे चार लोग, है ना? तो अभी देखिए, अभी बात ही कर रहे थे ना, अब वो बात करते करते वो भी विजिट कर रहे हैं। आप, मैं इधर बात करूँ, मैं उधर करूँ। अब तो चार लोग किसको मैं बात, आप बात करें, चार लोग उधर घूमे तो क्या बोले? वही बात हुआ कि ये बात करते वहाँ पर बाहर धक्का में एकदम वहाँ पर वही चीज़ है। समझ रहे हैं? तो वो मैटर यही है। आप तुम भी बैठे हो, सब और उन्होंने राजेंद्र वर्मा ने के आने के बाद इधर आके वापस ঠিক আছে। আপনারা ঢুকে কিতা কইছেন, আমরা বাইরের লোকের দেখি, ভিতরে আমরা যাই। একবার নিকাল দিয়া, আর একবার ঠিক আছে, পাস যারা আছে, এরা তো ঢুকবোই ভাই। আমরা ভিতরে আমরা বসার জায়গা কোনো জায়গা নাই। कैसे हो गई ये? बंद कराओ ये। नहीं, नहीं, बंद कराओ। एक बार निकाल दिया, फिर कैसे नियम है? एक बार निकाल दिया, तो फिर वापस टाइम है ना, आपका नियम है। नियम है क्या? आपका नियम है क्या? आपका नियम है? नियम है? अब ऐसे क्यों कर रहे हैं? Sulungkare, sulungkare. Ei, sulungkare, sulungkare. इस बेलबेली तो बिना मोरस्कान के, मोरस्कान के फिर क्या? मोरस्कान के तो नहीं, क्यों कर रहे हो? कौन मेरा तुम मोरस्कान के? अरे, अरे। আমি কিতা করতেছি? আমি কিতা করতেছি? আরে আমি এসে কিতা করতেছি? Chop, chop, chop. पैसा खा के आया, उसको बेच। আরে, তাহলে আপনি যান তাহলে। এইসব করেন আপনি। আমরা এসব আমার দরকার নেই আপনি। আরে, হ্যাঁ? जो गलत किया, उसको समझाओ ना। আমার কাছে নেই, আমার কাছে O chwng to susto bhabe vote khlai rwi tono. Ani torof theke ba chini torof theke kunu o jaga violence kwrwi. Ang niji bo naiya je kunu jaga illegally bhabe boni beaini bhabe oro jaga election wngtho. Puilan theke no bong nainai joto jan gondogol hai se. Hwnkhe aboni bagwi tini ang to joto jan je mansak visit khlai tongo. Hwnkhe oro thik Bisu Chandra School obo chini 16 ni 19 number. O jaga ang visit khlai thangpai drop siko. Hwnkhe ta kaisa tongo oro 16 ni 17. Hwnkhe tabuk o jaga visit khaima pore chwng khwnakha oro BJP ni candidate o jaga visit khlai kha hwnwi. Hwnkhe bini logi unknown person, unknown person manchini borokno kunu oroni voter siya. Borok kunu candidate, candidate to khoroksa se oro candidate logi phaini borok. Ayang EVM o machine thangwi nai, ah jaga kaisa chini je symbol o borok sticker thai rwkha, abo chini yago proof tong hai se. Hwnkhe abo pore chini oroni jara voters rok nukha, ah jaga thangwi chini symbol nukliya. Hwnkhe borok mane belai khe uanajak kha. Ang pore khe borok o jagani je chini je kormi rokno sapaikha je chini sadharon voter rok. Saman pore o jaga BJP ni candidate o jaga khud o jaga tongwi tongo aphuru. Hwnkhe o jaga phainai nuk phaikha je kubui kubui no omo hai khe o jaga khlaijak nugo. Hwnkhe aboni bagwi o jaga o ang tabuk, tamni bono situation khe omo hai wngkha je tabuk o jaga o BJP ni candidate o jaga tongo, karon public bai borok kisa hoito tamni bagwi khlaikha hinwi swngnani naikha ja. Hwnkhe aboni bagwi omo hai situation wngkha. Hwnkhe tabuk ang o jaga niji phaikha, phainai o jaga o kok salai tongo abo. Omo hai tei khe. Je sticker thepmani karon khe bo bahai system ni bagwi borok abo thepmani Sticker thepmani karon khe ekino je ah jaga chini symbol, symbol kwmari khibkha borok hai se. Mane symbol kwmari androso je mari androso je mari ni ekdom, ekdom ah saka ono ah jaga kaisa sticker kuphur thepai rwkha. Hwnkhe abo tamo mane chini voter rok androso mane je chini symbol nukya mane borok vote rwnai ba. That means abo borok confuse khaina bagwi amo hai khe chini o EVM phainai amo hai khe disturb khlai phaikha ta. Khoroksa khe tei khoroksa thangwi aro thangwi da manai je machine se mai abo ang abo saka oroni presiding officer no. Khoroksa candidate thangwi mano visitor hisabe bo as a candidate. But bini logi to tin char jon thana kok ya. Hwnkhe ang abono tabuk saka borok bai oroni je officer bai saka, boroni je security person bai saka. Abo to beaini wngkha se, abo totally kok abo ekdom totally beaini. Suja kok BJP kirijagwi tongmani bagwi third class behave khai abo. Batpari omo hai khe khlainai borok tam proman rwnai je tini o jaga o omo hai khe sticker thepamani se borok tam khlai manai ba. Abo borokni tomung borok sijak hai se, borok je bwskangni salo kesa nugwi tongo, aboni bagwi borok omo hai tomung khlai tongo, ang abo sana muchung hai se. Paithago lukurokno tam message na muchung? Lukurokno je omo hai khe lukurokno kok sanai ang tabuk, lukurok thik no tongo o jaga o, belai khe socheton tongo o jaga, tini aboni bagwi thansa tongmani bagwi o jaga je tini omo hai je ghotna wngmani, obo tini chini totally chini jonogon, chini joto lukurok tini aware, mane kaham khe abo saimanjak bagwino tini omo hai je teibo ghotna sitra khamu. Tini jodi no o jaga chakra rok, tini kisa mokol nukya rok jodi thangkhe bo jaga vote rwkha ba onek kisu confusion khamu. Aboni bagwi tam sanai bono o jagani je jonogon rokno ang obono kwchana muchungo. Jengmani wngkha tabuk o jaga o, tabuk chwng situation control o, tabuk chini Maharaj bo phone khaikha, control khaiwi tabuk chwng chini je voter rokno chwng susto bhabe rwnai, kunu problem kwrwi abo hai khe.